Республикӑри ҫул-йӗр фондне ҫӗнетме кӑҫал 5 миллиард ытла тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Танлаштарма, 2010-мӗш ҫулта ку кӑтарту 1,9 миллиард пулнӑ. Ҫак тапхӑрта икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Бюджетран уйӑрнӑ нухратпа тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ. Кун пирки республикӑри коррупципе кӗрешес ӗҫе йӗркелекен комиссин ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Видеоканашлӑва республикӑри хуласемпе районсен администрацийӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Бюджет укҫипе кашнинех тухӑҫлӑ та тӗллевлӗ усӑ курмалла. Ку йӗркене вара ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫакӑн пирки кашниех пӗлет тейӗн, анчах та темшӗн манаҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ 21 тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснӑ икӗ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗлтерчӗ калаҫӑва пуҫланӑ май Шалти ӗҫсен министерствин экономикӑри преступленисемпе кӗрешекен управленийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Семенов. Муниципалитетсене илес пулсан, 10 контрактпа кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Калӑпӑр, газон курӑкне технологисене пӑхӑнмасӑр акнине шута илнӗ. Бюджет пурнӑҫланине ҫирӗплетекен хутсенче те ҫитменлӗхсем тупӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Йӗрке пӑсакансем пирки вара кирлӗ ҫӗре хыпарламалла. Вӗсене курса ыттисем саккуна ан пӑсчӑр тесе тӑрӑшмалла терӗ вӑл. Сӑрӑ схемӑпа ӗҫлекенсене те тивӗҫлипех явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.